Parlamentu Nasionál konsidera konfrontu ne'ebé mosu iha tempu kalan tanba falta de kontrolu husi PNTL. Deputadu membru Komisaun B, David Dias Ximenes, hato'o lia hirak ne'e liga ho kazu konfrontu entre joven sira ne'ebé kontinua buras iha kapitál Dili, liuliu iha tempu kalan, ne'e tanba menus kontrolu husi polísia. Buat sira-ne'e akontese ne'e falta da prezensa polísia nian. Agora, i ha'u mós uluk kedas ha'u dehan katak polísia nia prezensa ne'e hanesan prezensa disuazora, para depois evita hanesan medida preventiva ida para sasán sira-ne'e labele akontese. Maibé, agora daudaun ita-boot sira dehan katak akontese fali ona. Ita-boot sira bele haree de'it, ita-boot sira mós bele bá halo entrevista ho ita-nia xefe da aldeia, ita-nia xefe suku sira. Husu tuir to'ok. Momentu ida akontese ne'e, polísia iha ne'e ka lae. Ne'e ita-boot sira bele hetan ona katak polísia fó espasu, entaun ema aproveita. Ne'e ka lae. Ha'u la'ós fó sala. Entaun, be polísia ne'e mak hanesan atu garante lei i orden. Labele orden uluk mak lei. Lei i orden. Lei iha ona katak perturbasaun sira hanesan ne'e, ne'e nu'udar perturbasaun sosiál kontra lei i orden. Entaun, polísia mak tenke iha ne'ebá. Kuandu polísia la iha, akontese. Tuir Mandati, aktu hirak ne'e mosu tanba bele mós kauza husi kampu de servisu ne'ebé la iha, tanba wainhira ema dezempregu sira bele mosu tendénsias agresividade no ida-ne'e servisu PNTL nian atu atua. Falta de empregu, sira tuur de'it, hanesan jenuh, membosankan, situasaun membosankan. Ita-boot sira mós hatene katak ema ida kuandu la halo buat ida, i nia moris ne'e la di'ak, nia frustradu. Kuandu nia frustradu, ema frustradu ne'e iha tendénsia para agresivu. Entaun iha ne'e agresividade ne'e mosu. Kuantu mais ema be atu asegura buat sira-ne'e labele akontese ne'e, la iha, auzente. Ema halo. Ne'e ka lae. Preokupasaun hanesan hato'o mós husi deputadu Natalino dos Santos, tanba uluk membru arte marsiais sira maka baku malu, maibé agora situasaun diferente tebes, joven barak ta'a malu. Tanba ne'e nia parte bolu atensaun ba autoridade seguransa PNTL tenke halo vijilánsia, inklui halo intensiva patrullamentu. Nune'e mós OPS sira iha kada suku presiza kontrola populasaun sira iha suku laran. Nia hatutan, problema hirak ne'e mosu tanba falta de konsiénsia ema nian, hanesan sidadaun ida iha devér hodi kontribui ba pás no estabilidade iha ida-idak nia hela fatin. Portantu, kona-ba kampu de servisu, governu halo ona akordu bilaterál ho nasaun sira hanesan Koreia do Sul, Austrália, inklui nasaun sira seluk ne'ebé mak apoiu timoroan sira ba servisu iha sira-nia rain. Maibé governu presiza halo estabiliza no kria kondisaun sira hodi investór sira bele mai investe iha rai-laran. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.